Kardom Karbi Anglong News Channel kelang arat do-an aphan ta nelihin pen adap kimi akardom nangpajir iklo, kardom. Pini Karbi Anglong News Channel abirta than ponji abang nelimen Sami Mirjilin Hansepi, non birta angton pen arju pon iktha. Bokajan keparlo Hatigaon Manipuri arong along pangthekthekthe atum inut animsopi aphan apran armut tekangdet. Kithilot abangpi amen Barsa Kakoti arta ningkan 30 pusi birta ripdunlo. Kithilot abang arpum raikom asaikhi atum cheparideng ponsi postmortem ponji aphan Diphu Medical College and Hospital along an pontanglo pusi birta ripdunlo. News Desk Report, Karbi Anglong News Channel. দিন ওলা দেখা নাই মই। দেখা নাই মানে কালি সন্ধিয়া সময় দোকান ঘৰৰ মানুহজনীয়ে মানে গেটত তাক মাতি আছিলে, "অ, বৰ্ষা, বৰ্ষাকে" এনেকে দং দং কৰাৰ কাৰণে মই দোকানৰ পৰা ওলাই গ'লোঁ। ওলাই যোৱাৰ পিছতে চালোঁ, ভিতৰৰ ফালৰ পৰা গেটটো বন্ধ আছে আৰু দৰ্জাটো, গ্ৰিলটো খোলা আছে, ইয়াৰ পৰা চব দেখা পায়তো। খোলা থকাৰ কাৰণে মই ক'লোঁ, "হেই, এই ভিতৰৰ ফালৰ পৰা যদি গেটটো বন্ধ আছে, দৰ্জা খোলা আছে, সেইটোতোলে কিবা এটা খবৰ ল'ব লাগিব আমি।" দুদিন দেখাই নাই কিন্তু আমি এনেকৈ কওঁতে নম্বৰ নাই, তাহাঁতৰ ভনী জোঁৱাইৰ কিবা কিবা। তাৰপিছত ওচৰৰ মানুহজনীয়ে দিলে তাৰ ভনী নম্বৰটো। তাৰপিছত মই লগে লগে ফোন কৰিলোঁ, তাৰ ভনী জোঁৱাইক ফোন কৰিলোঁ, "ঐ, তহঁতৰ ঘৰত গৈছে নেকি বাই?" এনেকৈ সুধিলোঁ। কয়, "না, অহা নাই" বোলে। কয়, "নহ'লে ভিতৰৰ ফালৰ পৰা গেট বন্ধ আছে আৰু দৰ্জা খোলা আছে, তহঁতে আহ কোনোবা এটা।" এনেকৈ মাতোতে ভনী জোঁৱাইটো আহি গ'ল। অহাৰ লগে লগে আমাৰ গাঁওখন, গাঁৱৰ মানুহ, মাইকী মানুহ চবেই আমাৰ ইয়াতে জমা আছে, আমাৰ ইয়াতে। তাৰপিছত কি হ'ল, জোঁৱাইকে গেটটো পাৰ কৰি পেলাই, মানে, ঘৰ গেটটো খোলা আছে, এই গেটটোৱে, মেইন গেটটো, এইটো গেটৰ পৰা পাৰ হৈ পেলাই ভিতৰতে সোমাইছে। সোমাই পেলাই সি চিঞৰি পেলাই ওলাই আহি এইখিনিতে পৰি গৈছেহি। তাৰপিছত আমি কৈছোঁ, "কি হ'ল, কিয়?" ইয়াকো, ই আহি আছিলে, মই ইয়াক ৰখাই দিলোঁ, "ঐ, বহচোন অকণমান, বৰ্ষাই মাত নিদিয়ে, ইমান উঠাই আছোঁ, নুঠে, সেইকাৰণে কি হৈছে, তাই তই মোক বহ।" কৈছে যে, "ঐ, ৰেখা, ৰচোন।" আগে পিছে কোনোবা যুৱক সঘনাই অহা এইবোৰতো আগতে যি হ'ল, হ'ল, এইবাৰ দেখা নাই আমি। দেখাতো দেখা নাই। দেখিলেতো আমি ক'লো যে অমুক আহিছিলে, তমুক আহিছিলে ক'লোহেঁতেন। দেখা নাই আমি এইটো। সঘনাই কোনো অহা যোৱা নাই। সেইটো দেখা নাই। ৰাতি যদি আহে ক'ব নোৱাৰোঁ। আমি সোনকালে বন্ধ কৰি পেলাই ভিতৰত থাকি যাওঁ। আৰু ৰাতি যদি কৰে, এইটো আমি ক'ব নোৱাৰোঁ। এতিয়া সেইটোৱে। তাই ওলাই কৰি কাৰোবাৰ লগত যায় নেকি? দেখা নাই, সেইটো দেখা নাই। এনেই অকলে যায়, স্কুটি লৈ ক'ৰবাত চাউল আনিব যাওঁ কওঁ, কেতিয়াবা কিবা বজাৰ কৰিব যাওঁ কওঁ, ভনী ঘৰত যাম কৈ, সেইটোতো যায়, সেইটো দেখোঁ সন্ধিয়া। বাকী বেলেগৰ লগত Dolamara Hemari Phangcho arong along Diplu akungkung along non malom angtan pen kevang atum kejoi kelang kevang atum dopikpik anlo. Lasonsi lakha 26 Duarbagori MAC constituency arlo Dolamara Hemari Phangcho arong along Diplu akungkung along kopi koson ketheklong pen tong angtan pen kejoi kelang aning nangkacheparong lapen party nangkecho atum arnivang ta chimitmesi pharo pharo amonit kevang chimitmepin anpinlo. Lasi ilitum Karbi Anglong ke Ser Anglong puke ahok ke ahok puke dak Dolamara along penta angthek klangdam. Lasi Duarbagori pherangke abitung atum pen adim aklong an pele damsi angton pen alam kachini damji aphan humri damlo. Lapen angtan pen kevang inut banghini amonit atum aphan pherangke atum pen karjupon padolo. Laso akarjupon along pen kejoi kelang atum pen nangkapachinidun ke adim langmepik lapen kelang alon dopik an lapen ning ingsamjin an adim aklong abang ke pusi pherangke atum along pen lamthe chepaklang rinti. Lapen puthot hadak local a-leader atum aphan sitame isi hini alamthe arjuponlo. Ladak lapu-an amuluk kevang apot nanglitum ahin pen kopine ansose alon kipidunji aphan kopine asai kedengpon doma pu pherangke atum pen karjupon ahut nangkapachinidun ke nelitum un-an ke kapamatpon lapen kepachingthurponbomji aphan sai amo amo abang isi pen isi dengponbomlo pusi than pachiniponthu. Lapen anparta dak nelitum committee sitame chesengpon-etlo pusi than pachiniponthu. Lapen anparta Karbi Anglong Autonomous Council kacharipon man kedo CEM Doctor Tuliram Ronghang lapen anparta dak local MAC anparta Karbi Anglong Autonomous Council Education EM Richard Tokbi atum aphan seta laso along un-an pen kapachingthurji along nangcherap nangchetodun-iktha pusi choningri ponthu. Lapen anparta Tourism Department atum sitame un-an pen nangcherap nangchetodun iktha puta choningri padoponthu. To tangte haladak kejui kelang lapen anparta hadak arvat atum pen kaningjepon alamthe le angton pen arju-ik sinang. Duarbagori pen Edwardson Kro report, Karbi Anglong News Channel. Oh, nelimen, kardom, nelimen Robinson Teron, dak neli Thepaiger Soreklo, Teron sang. Neliphan karjupon kangtung abang ke lalo. Ladak nanglitum adunghet langroi along penang an kejui kevang amuluk atum do. Kedamtang ningkan pensi ladak lapuson doma mante pining lo. Pining si lapuson kedamtang ningkan pen sap sap lasonsi monit atum vangbom. Sap sap mane, sap sap lapu chethangbom chethangbom ma pining abang asap ke-ongsi chetheklong. Arnisi angbong ko-an doji? Kevang. Arnisi angbong 300 tim ni ke dover si ong. Dover si ong di. Ante nangtum ladak rong. Deobar arni song hajar monit le. Deobar arni song. Deobar arni abang. Pini song song ke le. Tadi la nanglitum arong pen ko pini asai kedengpon do ma ladak? Ladak nelitum kedengpon ke nelitum ke dak rong chingrum mati ho. Kani Rongphar do, Hemari Phangcho do, Kangdir Teron do. Lapen Sarthe Ronghang do. Ke la nelitum chelang pensi dak ini committee monai he. Committee. Ta nelitum tangka poisa kachirung puta avelang. Avelang de. Oke, bang ladak langlo, amatsi nelitum te monai pidunlo, JCB logailo, paklam pilo, parking place monai pilo, lahai lo. Te nangkevangji aphan nanglitum ahin pen ko pini asai kedengji lapuson kachedangpon do ma? Nelitum nangkevangji asai keklemji chesik chedang ke lalo, nelitum EM along dam pen kemesen nangkerapdun do asonte pu choningri ingtung. Lapen dak local VDC atum aphan choningri ingtung, leader, all Dolamara leaders aphan choningri ingtung. Ladak development ahormu isi hini arlosomar aphan la kachesele ahem ason hedi. La nangpo lapen barpi kedam ahem ason. Lapen la mendu ason nangkimpilo pute nelitum arlo sisi dak monit abangpo. Lapen public atum ta le longpo la neli ning chethe do nangrapdunpo aphanta seta nelitum non dak kachoparnopon pu ke avelang. Ante la kadokave lahai ahin kacheparideng pulo tangte lake tourism department si cheparidengponpo. Tangte nanglitum aphan pini kepachinipon lapuson do ma? Tourism department aphan ta lasi choningrilo. Tourism department pen le arlosi akerap nangpilo pute arlosi si chingthurpo, lake neli nanglile chingthur ke lo, o Karbi mate dak Dolamara arat atum si chingthurpo. Lasi tourism department aphan choningrilo, mesen nangkerapdunji aphan pusi alangli tourism department sir aphan tame choningrilo. Thangnat non amat ke thangnat lapuson kejui kevang atum thangnat lapuson kepasiksak thangnat ave ke di? Thangnat ave. Ave. Dak kasiksak abang ke nelitum abang si siksak ronglo. Ladak keter ke-er abang. Ke nelitum tangka poisa kachirung puta avelang, keter ke-er ke lahai kesapha poisa pinangkok. Lahai EM CEM atum, mate tourism EM sir, lahai atum nangcherapdunlo pute nelitum dak arlosi pa cleanness ta monai mepo. Lasi nangtum mathu di nangpale pitha, labang neli choningrilo, neli ladak ini committee along non ma ke presidency neli chobom. Ante la Karbi Anglong angkang, tapi Assam angkang tame dom nang kachethang si bang kevang lo. Ante kachini nelitum dolang, jasemet pen la Dolamara nanglerok pen, town nanglerok pen, ko-an bak kehelo pensi ladak kejui mate ladak kejui kelang adim nangkelo. Dolamara town pen ke dak an ke 3 kilometer bak si diji ho. 3 kilometer. Diji. Borjuri pen pute Dolamara an 8 kilometer lo. La ko Dolamara pen dak Malasian la non picnic spot an 3 kilometer doji. নগৰৰ পৰা আহিছোঁ। মই নুমলীগড় ৰিফাইনেৰীতে কৰোঁ। ইয়াতে আহি পেলানি বহুত ভাল লাগিছে। ইয়াতে নতুনকৈ এইটো যে খোল খাইছে, বহুত ভাল লাগিছে। ইয়াতে বহুত মানুহ হৈছে। আমাৰ কাৰ্বি আংলঙৰ কাৰণে এইটো এটা বহুত ডাঙৰ আমাৰ উপহাৰ। এই উপহাৰৰ কাৰণে আমি খুব মানে আগ্ৰহী। আমাৰ ভাল লাগিছে এইটো কাৰণে, আমাৰ ঘৰৰ ওচৰতে, আমাৰ নিচেই কাষতে এনেকুৱা এটা মানে ফলছ ওলাইছে। সেইটো কাৰণে আমি বহুত আগ্ৰহী। আমি সকলোকে জনাম যে ইয়ালৈ আহক, আহি পেলানি সকলোৱে ফূৰ্তি কৰক। আৰু মোৰ অফিচৰ এখেতসকল আছে, আহিছে, এখেতসকলেও আহি পেলানি বহুত আগ্ৰহী। এখেতসকলে কৈছে বহুত ভাল লাগিছে। এবাৰ এখেতসকলেও ক'ব। আপোনাৰ গুড নেম? মোৰ অমিত বৰবৰুৱা। মোৰ ঘৰ কমাৰগাঁও পাইনডিঙা। তো কেনেকে গম পাইছে ইয়াত এনেকা পিকনিক স্পট মই একচুৱেলি ইউটিউবত পালোঁ। ইউটিউবত পাই পেলানি গম পালোঁ যে ইয়াতে এটা ৱাটাৰফলছ আছে আৰু এই অভাৰব্ৰিজখন মই দেখা পালোঁ। অভাৰব্ৰিজৰ পৰা বাচ্ছাবিলাকে মানে ইয়াৰ পৰা ড্ৰপিং কৰিছে। তেখেতসকলক দেখি মানে বহুত সন্তোষী মই, আগ্ৰহী। আৰু আহি পেলানি দেখিলোঁ যে বহুত ভাল, বহুত ভাল লাগিছে। মই এইটো মানে প্ৰকাশ কেনেকে কৰিম আপোনালোকৰ আগত। से हूँ और मैं यहाँ NRL में काम करता हूँ। अभी हम लोग पिकनिक के लिए, घूमने के लिए आया, जो हमारे डॉक्टर साहब हैं हमारे साथ में, तो इन्होंने लेके आया कि छोटा सा प्लेस है, वहाँ चलेंगे। हम लोग यहाँ आकर के देखा, यहाँ का जो माहौल है, यहाँ के जो लोग हैं, कितने सपोर्टिव हैं, और यहाँ का जो नेचर है, बहुत बढ़िया है। यहाँ घूमने लायक है, लोग एक दूसरे को देख के और वैसे भी नहा रहे हैं, एंजॉय कर रहे हैं लोग, लेकिन यहाँ कोई किसी से मतलब वो नहीं, बहुत एंजॉय कर रहे हैं लोग। बहुत अच्छा लगा ये देख। हाँ, नाम क्या है? मेरा नाम धर्मेंद्र कुमार। Thank you. Google মেপত চাইছিলোঁ, কিন্তু বহুত মজা জেগা হয়, ভাল লাগিল আহি পেলাই। পানীটো ঠিকে আছে, একদম চেঁচা চেঁচা। আচ্ছা। কোনোবা আহিব বিচাৰে যদি মজা জেগা আছে, আহিব পাৰে হা। আৰু আপোনাৰ আজি প্ৰথম হৈছে নে আগত হৈছে? First time, first time. First time, first time. আপোনাৰ ক'ৰ পৰা আহিছা? মই গোলাঘাট। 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 অ, নামটো কওকচোন আৰু এবাৰ। আপোনাৰ নাম কওকচোন এবাৰ। অভিৰাজ গগৈ। অভিৰাজ গগৈ। আপোনাৰ কেনেকে লাগিছে জেগাত? গুগল মেপত চাইছিলোঁ ফাৰ্ষ্ট টাইম। নহয়, কেনেকে লাগিছে জেগাটো? জেগাটো ভাল লাগিছে। ভাল লাগিছে। ভাল লাগিছে। Thank you. ঠিক আছে। আপোনাৰ? নাহৰি, গোলা দেৰগাঁও। দেৰগাঁও নাহৰি। আপোনাৰ আজি প্ৰথম হৈছে নে আজি? এই প্ৰথম আহিছোঁ আজি। আজি কেনেকে লাগিছে জেগাটো? হা? কেনেকে লাগিছে জেগাত? ভাল লাগিছে। ভাল লাগিছে। অ। আৰু ৰাইজৰ মতে কি ক'ব বিচাৰিছে আপোনাৰ? আহক, সকলো আহক, ভাল লাগিছে। অ। ইয়াত সেইটোৱে ক'ব বিচাৰোঁ। জেগাৰ নাম জানে নাই? ডলামৰা। ডলামৰা। ভাল লাগিলে ইয়াত আহি। নামটো? নামটো মোৰ নাজিৰ। আপোনাৰ ক'ৰ পৰা আহিছে? দেৰগাঁৱৰ পৰা আহিছোঁ। দেৰগাঁৱৰ পৰা আহিছে। আপোনাৰ আজি প্ৰথম হৈছে নে আজি ফাৰ্ষ্ট? আজি ফাৰ্ষ্ট আহিছোঁ। আজি ফাৰ্ষ্ট। কেনেকে লাগিছে জেগাটো? ভাল লাগিছে। ভাল লাগিছে। আকৌ আহিম। Nelimen Larson Phangcho, neli dak Thepai Ker along amekar lo. Dei, nanglitum ladak nangtum arong penang chethanglo, Facebook along pen Instagram along bithe tame penang chethanglo dak armu ke bang chimit mepin pu. Penang chot ma pante, kedamtang aningkan ta lapuson dolo. Laso abangke eneke aphrang pen ta dolo, adim ke aphrang pen ta langme-o pusi chethan, kadokave atum ta. Setame non kachethang along abangke, kono, taini, roini ba roithom nani si dolang. Setame ke-ong nai abangke pini la, pilo Sunday arni si ke-ong ong. Sunday arni si ke-ong ong dei. Ante ladak kevang abangke, itum dak Karbi Anglong atum dia mate out pensi ladak kevang abang. Karbi atum angbong ke kom, setame Jorhat, Dergaon, Sibsagar, Nagaon, Tezpur, Guwahati pen anta non abangke dolo. Non abang dolo. Son dei. Non kachethang non adim abangke, setame monit atum kelang pen effective pik adim abang. Oh. Ante labangso angbong nangtum kosonlo kamatha dunji ante ladak aphan abang? Labangso angbong pen nelitum kamatha abangke lalo, nelitum non tongsekot pen committee bonai tanglo, laso committee pen nelitum non ansose pa-develop thuji aphan nelitum chingvai chingsai pon bomlo. La anparte nelitum kachiningri alamthe ta do, tourism pen nelitum aphan asapso abang nelitum aphan ardi nangpidun pulote labangso adim mo ta labangso adim ke kejui kelang atum abang abang dopikji. Athema tebok het, Kaziranga pen dak ke nelitum ke adung hetlo apotsi, kadokave kevang kelang atum ta dopikpik. Tena mala tourism atum ladak nangkehumri lapuson do ma? Patumi dik apor vanglo, ladak survey aphan, la kosonsi pa-developji ma pu nangchingvai chingsai aphan kevanglo. Setame kopuson tong klem nangji ne labangke nelitum aphan thangta tekang ke, ningje tekang ke la. Nang kelang dei. Hai, pachinilo dei. Pachinilo. Ante ladak kejui kevang atum aphan an kadokave aphan tame nangli ahin abang kopilo si, kopine introduction mate kepachini lapuson do ma? Neli kepachini kangtung ke lalo, kadokave ta vang nangpo, jui nangpo. Jasemet ke la kangri kangkrang kecho pen vang bede se kemeji, lapen cleanliness abangke methang pen le klem ponte mesenji pu abang neli chiningri kangtung. Pini abirta ke lapu-ansi kangton pon iklo, dome thakme.